svi mi govore da odustanem. Svi mi govore da sam loš. Ali ne. Danas ću vam dokazati da mogu pobijediti, da ću biti prvi u Battle Royale na Fortnite. Tako da idem odmah igrati, ono, nema dalje priča, šta idemo pobijediti, ničam nije do koljena, nemam pomoć da više kažem, ko mi se šalje poruke. Samo da niko ne ide ovdje, na ovu kuću, dobro nije, učinilo se, evo ga ide. Jebati, pas mater, i to je Scar gori bio, nemoj me jeba, svaki put bude nešto loše, evo kad sam ti ja sad sleti, kad mi neko sleti na njega, onda bude Scar. U, to, dam. Ne, okej, dobra, nema već. Ajme! Ne more mi niko ništa, prejak sam. To, taktika, ali daj mi to. Ovo mi daj umjesto ovoga. Jebamo, pas mater dolazi ovdje. Ajme! Ej, zatvara vrata, ovo još nisam bio ovako dobar u životu, dobro. Smiri se, joke. Nema, 2 kila već nije ni počeo game, jebate, već 58 ljudi, šta je ovo? Su oni nešto počeli brže game ović ili šta, nemam pojma. Neki je došao sa update, vidio sam ovo. Ali ne sjećam da su ovako brzo game ovi išli. Dobro, zona ne je blizu. Jebate, pas mater, di je? Koji kurac on puca, da nema sačmu, ono ima 100% on sačmu. Ajme, meni dobro, još je imao sačmu, dobro, predobar sam, nema šta, evo sad ti reći da nisam dobar, predobar sam. Jebote lede. Puno stresa za mene, čekaj. Da, moram se healat ovdje negdje. Usra sam se. Jedna lik. Samo mora se brzo healat. Dok još ne dođe. Evo ga pušit. E jebi ga sad. Fuck, ovdje je lik. Evo ga. Ti je piška? Puši kurac. Jebate le, šta sam dobar, ej, predobar sam, kao sam ovo odigrao, no. Sam se sebi divim, čoviće. Ajme, čekaj, sad ću, ono, umra sam skoro. Sad ćemo zamijeniti ovo sa, ne, ili da drži minije ili nešto mora držati u sebe. Kako me lik iznenade, ja nisam ga uspio pogoditi s pampom, da sam ga uspio udriti s pampom, bija bi gotovo već. Daj mi ovo, hoću uzeti snajper, ma neću jebaš snajper, ko će mi sa snajperom se zajebava. Ne, ej, puši kura. Fuck off! Jebati, pas mater, koliko vas je? Fuck, kaj, zašto sam ovo naprasa? Ajme, a već su skužili da ne znam igrati, ono, tri puta. A zvona će sa... A,
Samo će nas oni porešetat tamo. Gdje je piška u materiju? Oh! Ajme! Oh! Fuck! Jo, ke glupane, jo! Kog tri helta! Jebani, pa... Nemoj me sa... Ne, kako me pogodija lig? Ne, gradi jebote. Gdje, odakle me pogodija sa? Odakle on mene pogodija, samo to želim znat. A ništa. Doće mi se, prešudat će mi se i ubit će me, šta ja sad to mogu. 100% će te obje. Evo ga. Pišku mate. Koliko helta imaš jebote led ono. Ej, slušaj, ninja mi nije ni do kolina, ni do kolina mi ninja nije, ništa. Kako je ovo igrano, ovo je baš ono. Tamo su likovi bit će sigurno se spustili ovdje doli. Na, bili su gori na vending machine, sad se spustili doli. Ali ne znam dis. Jebamo, bajte. Kako ovo? Šta mi trokaj sa? Ne. Fuck, ovi je dobar liko. Ne! Ali neko ja. Dobar je, ali neko ja. Uf, još ima skar sve. Je, botele, ovo je bilo blizu. Ovo je bilo baš blizu, onako. Tu me negdje slep. Ne, jebati, pas majku. A da, nemojte me jebasa. Ovo su ovi projeri glupi neki. Zašto mi ovo radiš, nemoj, molim te. Oh, jebate, pogodio sam ga jedan put. Ne! Nemoj me jebat. Ja ne znam, jedan gradi ništa, nemoj me sa. A daj pa nemoj mi to radit, čuće, sad tu dođe neki lik ono proigrat svaki dan cijeli dan. Fuck. Ajme, meni ne. Ne. Ajme, meni je. Nema, pro ljudi, ne. Nemoj, molim te. Fuck. Ne, nema šta reći, jes oni, znači gleda, mene jednoga, tu sa skinom koji ono, uopće ne moraš ništa, ono, kurac, vidiš se da sam ono, mater nam poma igra, i dođe dva lika, znači ono, prvo, likovi igraju ono, pro sve, jebate, lej, sam mene tu napadne.
fuck jebate, ovo nisam ni vidio ovdje. Koji kurac? Fuck! Ne, ne mogu više, ne mogu više, ubij me, ne znam, ne mogu, pogledao, kao bi ja sa njega treba vidit. Ma ne mogu jebate, lej, kako on sad uspija tu, ma ne mogu.